Otan me bo gonyo ba semere re ba ne me ware hasi school. Ona wo kime iba bo receive foire. De ba bo receive foire nye mi kidere. Imane bo yugbo awa ye du na bugbo. Ono wa gbo sabo jo kinyo ki gbo sabo jo ugbo. Ho ki gbo ukoko ho. No miere no mole. Ha onu gbo nya ye gbudu na bo ba oye jiki na pare no ya mu na gbon. E too much very very affect my business because as we are selling cup of groundnut 100 naira last year, now it's now 200 naira, and to buy bag is now 60,000 naira. So to sell it now, I will short more than 305,000 naira, and the business. Good day, viewers. My name na Ohueta Precious, reporting from Prime Time Multimedia TV. As una know, Prime Time Multimedia TV na wetin dey happen for our culture and tradition na we dey bring out, and wetin dey happen for our environment na we dey showcase for this platform. Today, I dey Esan North East Local Government Area of Edo State, Uromi to be precise. I wan show una how the hard economy take dey affect our people. Fuel don dey 900 per litre, tomatoes women no fit buy, rice women no fit buy, beans nobody fit buy, everything just dey hard. Even for August 1st, when be say everybody dey talk say dem wan protest, dem wan come out protest, our youth for Uromi here be come out say dem wan protest according to some media, but police come come out, e come pursue dem go inside. Why I say make I come out today, make we ask people if dem believe say those people wey dey protest for other places go fit change wetin dey happen for our country, and how this hard economy take affect dem for here, Esan North East Local Government Area, and especially for individual. Make una follow me, make we go talk to some of our citizens of Uromi. Thank you. Mama, you fit tell us your name? My name is Akigbe Bright, Ideban area. Wetin you dey do for a living? Me, I be driver, tipper driver, PA Tocha. You fit tell me how this, the way wey everything take hard now, how e take affect you and your business with family? How e take dey affect you? To really say the truth about this protest, what I see for about this protest, do you know why Hausa people, they are Aboki, they are annoyed? This very man wey dey so, na Yoruba man. If na dem dey rule, say na Hausa dey power, na Hausa dey power, dem go protest? Dem no go protest. Based on say me, I from Edo State o. Based on say na Hausa dey rule, that's why they get up and down, they run up and down, say they protest. We don dey used to inside this system. We don dey inside used to inside this system about challenge of pay of Nigeria for governor. Our president, they are not doing well, we know. But we Edo State, we don dey used to. We don dey used to. They just enter, the thing, they just enter. E never too just how long this man don dey now when they dey pan up, we don dey used to. Make dem bear am. The time when they dey back, when they dey rule, they come, when they be say na they dey rule, they come. Wetin they do? We see our road everywhere bad for Edo State. But if you go their side, everywhere dey okay. You see, the protest, like me, somebody like me, I don't support it. Anything wey they say make dem bear am. And the man, they no fit vote am in. Na man, na power take enter there. Make we patient, e turn end. I don't see any reason why I go join the protest. Anything wey they turn out to, make we don already dey used to so the channel before. Thank you very much. Thank you very much, sir. Tell us your name. My name na Akere Godstein. Wetin you dey do for living? Na bike I dey do o. So tell us how you fit take dey buy fuel, how you see the economy, how the economy dey treat you. To buy fuel now, e no easy o. Litre now 900 for litre. And to even before you use that 1 litre work, you no fit even get that 900 or 1,000 for inside. So we just dey manage as we dey see am. I wish we even see people wey be say go fit help us talk to government make things come down for good. Person go get like five children for house now, to take care with okada now na problem. So you know, Wetin you get to talk about wetin dey happen, how you see, how you feel about it? Well, those people wey be say they dey government, if they fit consider us, make fuel come down, I believe say price of things go come down. Like to buy rice now, e no dey easy. Even beans to buy, not even dey easy for market. If you give your woman like 8,000 to buy something now, e no go reach am take buy anything. So we just dey manage, we dey manage as we see am. And you get anything wey you fit suggest say dem go fit do for all these things make e come down? Well, the major thing wey I see be say if this fuel, na fuel be the major thing. If fuel come down, at least all those things go come down. And personally, I'm not in charge of fuel. So all those one be say dem dey in charge of fuel, if dem fit do am make e come down, I believe say all those price of things go come down. Things go dey easy. Thank you very much. Thank you. My name is Solomon. Solomon. That's a keke napep rider now. So you fit explain to us how this hard economy take dey affect you and your business? Yes, it's affecting us seriously because of the cost of fuel. Fuel is almost going to 1,000 naira now. It's affecting us. If we work small, we go use the money buy fuel. We go use the money buy fuel. Even to even feed now, manage. This matter of fuel, e make things, e make our pass dey high, dey high, dey high. Even to even feed is a problem. And you say na fuel. You believe say e get wetin dem go fit do to reduce this fuel? If fuel come down, you believe say everything go come down? I believe that if fuel come down, then things will be coming down gradually, gradually. Because of, you know, because of the cost of fuel, e make transport increase. When buyer go market, they go buy something costly. Before they come include the transport costly, then the things will high. So make it dey difficult for us. Thank you very much, sir. Yeah. Thank you, sir. Please tell us your name. My name is Ayemere Happiness. Wetin you dey sell? I dey sell groundnut, cooking groundnut. How the situation issue, the way wey everything take hard for the country, how e take affect your business? E too much, very very affect my business, because as we are selling cup of groundnut 100 naira last year, now it's now 200 naira, and to buy bag is now 60,000 naira. So to sell it now, I will short more than 300, 5,000 naira, and the business is not moving. So I complain that, you know, there is no change in their money again. So it was too much, too much disturb my business. You fit tell us wetin you feel say dey cause this hardship to the people? For me to buy Indomie now, Indomie of 300 naira before is now 750, and if I buy one before, if I buy two, e will reach my children. Now if I buy three sachet, e will not reach my children again. That three sachet is now 2,350. So to buy rice now, rice is still 3 cup 1,000 naira. Before is 200 naira. Cup of garri is 150. So to buy everything is too expensive. A fish now, a one tube of fish now is 4,000, 5,000. So before is 2,000 naira. Now if you hold 10,000 naira, you can't make a pot of soup again. Tell us wetin you feel say e dey cause am, wetin you feel say dey make everything high? But I don't know, but all I know is that it's not like this before. It's not like this before. But they say that you go and do vote, and when we vote, the thing is now going higher, higher. That's what I know. Good. Tell us your name. My name is Blessing. And wetin you dey sell? I dey sell fish. So you fit tell us how the current economy, the way wey everything take hard, how e take affect you and your business? E affect our business because no be the way we dey buy something before, no be so we dey buy something now again. So we don't like it. So we want the Nigeria to better. Wetin you feel say dey cause this hardship to the people? Wetin dey cause am? Why you feel say everything just dey high once? Why everything dey high like this? We all believe on Tinubu cause everything. Okay, you just believe say Tinubu cause everything. Yeah. And wetin you believe say dem go fit do for this price wey be say everything dey cost, make e come down? Wetin me I want, so that everything will dey normal normal, so that people will be feeding well. So wetin you feel say dem fit do make price reduce for wetin dem dey sell? To come and talk in, that is, they will come and see everything. Everything is not going well, so we want everything to be going well, normal as before. Fuel costs, everything, and the gas, and they add money into the gas, so which is not supposed to be like that. So we want the fuel to dey a normal price as before. And you feel say if dem reduce the price of fuel, everything will dey okay. No problem. Thank you very much, ma. Thank you for your time. If you tell us your name. My name is Ibrahim. You fit tell us how the way wey everything take cost, everything take hard, wey be say we no dey fit buy anything again, how e take affect you and your business? The first time, wetin don happen na the fuel, na fuel matter na e cause everything. This fuel, so we need the government make help us. Dey carry the fuel like 300, be like 250. If dem carry am come down, E go make people dey import something. E go make their goods, if e come, e go make e go come down, everything go dey normal for us. The food before, we dey think say whether na only outside things na e dey cost. Now Nigeria things e cost pass outside one. Wetin make I say e cost pass outside, in the outside one? Person wey dey do farm, e buy things, e carry job cost, e buy things for market cost. Okay, the things wey e take make farm, if e come out, you first must sell am cost. We dey help, na that one we need the government make help us. Make things dey normal for everybody. That's to say you believe say if fuel come down now, if they reduce price of fuel come down now, everything go come down. I believe say if the fuel come down today, today, all the market, everything go go down small small. Before 2 months, everything go dey okay. Na know say Nigeria, na the fuel na e affect everything. If the fuel don come down today, today, then everything must come down. Okay, sir. Thank you very much, sir. Thank you, sir. Thank you for your time. My people, una don hear wetin our people dey complain. If you listen to most of the interview, you find out say dem dey complain say na fuel, fuel high. And true, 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 fuel high. We dey buy fuel now 900 per litre. And they believe say if they reduce the price of fuel, at least to 250 or 200, say everything go come down. Now, say make we no forget, abeg. Dem now dey beg the government, say make dem abeg, make dem no forget dem. Say wetin dem dey find now, make fuel come down. If fuel come down, every other thing go come down for price. And one other of our brother come dey tell us say he no believe say the protest get anything wey go solve. Say make dem give our presido time, make e take work for the office wey dem newly elect am put. Make una no forget, na Prime Time Multimedia TV production. Na we dey bring this ogbonge program come una view. Make una no forget to like, share and subscribe to our YouTube channel so that more una for dey see more of this ogbonge program as we dey bring am come una view. Una thank you.